דאס איז א קורס פאר יעדעם איינעם, א קורס ווי מען לערנט צו זיין מוזיקאליש, ווי מען לערנט צו הערן, זינגען, שפילן, פארשטיין, און אפילו צו שרייבן מוזיק. מענטשן מיינען אפט אז מוזיק איז עפעס וואס מ'מוז געבוירן ווערן מיט דעם. די אמת איז אבער אז יעדער איינער מוז זיין מוזיקאליש, אויב נישט פעלט אונז עפעס. עס פעלט אונז אזויפיל הנאה אין לעבן, און שפעציעל ביי אונז אידן ווי מען פארשטייט די טיפקייט און וויכטיגקייט פון מוזיק. די מדרש דערציילט אונז ווי הקדוש ברוך הוא האט געווארט פון מעשה בראשית ביזן שירת הים אז מענטשן זאלן זינגען שירה פאר אים. און חזל פארציילן אונז ווי וויכטיג מוזיק איז געווען אין די בית המקדש. און אונזער גדולים פון אלע דורות דערמאנען אונז די וויכטיגקייט פון מוזיק. איך בין זיכער אז אין די קומענדיגע בית המקדש וועט מוזיק ווערן נאר וויכטיגער. מוזיק איז א חכמה. עס האט געזעצן מיט וואס עס באנוצט זיך כדי צו מאכן מוזיק. ווען מען לערנט צו פארשטיין די געזעצן, פארשטייט מען ווי אזוי צו שפילן און פארשטיין מוזיק. ווען מען פארטיפט זיך נאך מער דערינען, קען מען אפילו פארשטיין ווי אזוי צו שרייבן און אפמאכן אייגענע מוזיק. כ'האב אנטוויקלט א וועג דאס צו קענען מסביר זיין פאר יעדעם איינעם, אז יעדערנער זאל קענען לערנען פארשטיין מוזיק. מ'דארף עס אבער נאר הערן פון איינער וואס פארשטייט עס גענוג גוט אויף עס צו קענען מסביר זיין. אסאך פון אונזערע עולים נעמען ליידער אן וועלכע מוזיק מ'געט אונז נאר, אן צו פארשטיין צו ס'איז גוט צו נישט. ס'דא צווישן אונז די וואס ווילן יא עפעס אנדערש און זיי וועלן רוב אויס צו הערן נאר די עלטערע ניגונים ווייל זיי ווייסן אז ס'דא עפעס א מין טיפקייט דארט וואס זיי הערן. אבער זיי ווייסן אבער נישט מסביר צו זיין די חילוק וואס איז די חילוק צווישן די עלטערע מוזיק און די נייערע מוזיק? איך האף אז דורך דעם וואס מ'וועט זיך פארטיפן אין מוזיק פארשטאנד, וועלן אונז קענען בעסער פארשטיין די חילוק צווישן גוטע מוזיק און שלעכטע מוזיק, און קענען אנטוויקלען די מעגליכקייט צו שרייבן און אויפמאכן נייע הערליכע מוזיק וואס האט אין זיך אלע טיפקייט וואס די עלטערע ניגונים פלעגן האבן און אזוי באלייכטן אונזערע טעג. אין דיע קורס פארטיף איך זיך אין יעדעם איינעם פערזענליך צו פארשטיין וואו זיי האלטן מיט מוזיק און וואס עס פעלט זיי כדי דאס צו קענען דערגרייכן. מוזיק ווערט מערסטנס געלערנט אויף א מעכאנישע וועג. די אמת איז אבער אז מוזיק איז א פאך וואס מען דארף לערנען פארשטיין כדי זיך צו באנוצן דערמיט. מוזיק איז א חכמה. דאס איז א קורס פאר מענטשן וואס ווילן לערנען שפילן מוזיק. איך וועל זיי אויסלערנען שפילן מוזיק, אבער בשעת מעשה אויך אויסלערנען טיף צו פארשטיין מוזיק. איך לערן דאס מיט יעדעם, נישט קיין חילוק צו ביסט מוזיקאליש צו נישט. די מטרה פון דעם איז אז עס זאל ארויסקומען א מענטש וואס שפילט און פארשטייט און האט הנאה פון מוזיק. מוזיק איז פון די וואונדערס פון אונזערע וועלט. מוזיק האט כוחות אונז צו דערהויבן. נישט סתם ווערט די תורה אנגערופן השירה, און נישט סתם זאגט זאגן חזל אין די גמרא אז כל הקורא בלא נעימה אז מען לערנט אן א ניגון איז נישט גוט. נישט נאר איז די זינגען פון א ניגון מעכטיג, די חכמה דערפון איז מורא'דיג, און ווען מען פארטיפט זיך דערינען קוועלט מען מיט נחת. איך לערן אויס פאר מענטשן צו פארשטיין מוזיק, נישט קיין חילוק צו זיי האלטן זיך פאר מוזיקאליש צו נישט, צו זיי ווילן שפילן צו נישט. איך לערן זיי אויס צו הערן מוזיק מיט א נייע טיפקייט, זיך צו פארטיפן דערינען, און מ'איז זיי מגלה די סודות און יסודות פון מוזיק. ווען עס קומט צו זינגען שטייען אונז היימישע מענטשן גאנץ גוט, רוב פון אונזער עולם זינגט בסדר, און דאס איז אסאך בעסער ווי אנדערע קרייזן. ווען עס קומט אבער צו איינער וואס זינגט פאלש, איינער וואס זינגט נישט אין tune ווי מען זאגט אין ענגליש, איז נישטא וואס צו טון. אזוי מיינען מענטשן, און אזוי האב איך אויך געמיינט ביז איך האב געהאט די פאלגענדע מעשה. איך האב זיך באקענט מיט א איד וואס האט נישט געקענט זינגען, ער האט מיך געבעטן איך זאל אים העלפן פאררעכטן זיין קול צו זינגען בסדר. איך האב אים געענטפערט אז ס'איז נישט מעגליך, אדער ביסטו געבוירן געווארן מיט דעם אדער נישט, קען נישט לערנען צו האבן א אויער פאר מוזיק. אבער ער האט מיך געבעטן so איך האב אים מסביר געווען אביסל וואס ער טוט, וואס איז פאלש ווען ער זינגט און וויאזוי מוזיק ארבעט, און צו מיין וואונדער און שאק האבן מיר אנגעהויבן צו זען אז ווי מער איך בין אים מסביר אלץ מער זינגט ער גוט, און ער האט געארבעט אביסל אויף דעם און ער האט אנגעהויבן ממש צו זינגען ריכטיג כאילו ער איז וואלט געבוירן געווארן מיט דעם. איך בין געווארן אינגאנצן שאקירט. איז עס מעגליך אז מען קען העלפן מענטשן ווערן מער מוזיקאליש? איז מעגליך אז מוזיק איז נישט נאר א ברכה וואס מען ווערט געבוירן דערמיט? און איז עס מעגליך אז מען זאל קענען העלפן מענטשן וואס זינגען פאלש? כ'בין געווען צו נייגעריג איבער די שאלות כדי עס צו פארגעסן, האב איך ממשיך געווען מיטצוטיילן מיט אים די וואונדערס פון מוזיק, און ווי מער איך האב אים מסביר געווען, אלץ טיפער איז געווארן זיין הנאה פון מוזיק, ער איז ממש געווארן צו ווערן מוזיקאליש, און נאך א שטיק צייט האט ער אנגעהויבן אליין צו פארשטיין ווי אזוי אונטערצוזינגען אנדערע מענטשן, הארמאניזירן, און ער איז ממש געווען אים נישט צו דערקענען פון פארדעם. כ'האב געהאט די ענטפער אויף מיין שאלה, עס אז מוזיק איז נישט עפעס וואס מען דארף געבוירן ווערן דערמיט אזוי ווי כ'האב אייביג געמיינט, נאר מען קען העלפן מענטשן ווערן מער מוזיקאליש, מען קען זיי אויסלערנען צו הערן בעסער, זינגען בעסער און אנטוויקלען א טיפע פארשטאנד און הנאה פון מוזיק. כ'בין געווען אזוי פרייליך דערמיט ווייל בשעת מיין גאנצע לעבן איז מוזיק, הבנות פון מוזיק איז געווען א זאך וואס כ'קען נישט מיטטיילן מיט אנדערע, כ'האב געמיינט אז אדער האסטו עס אדער נישט, צומאל טרעפט מען איינער וואס פארשטייט און די אנדערע מאל נישט. האב איך אנגעהויבן זען אז נישט נאר וואס מ'קען עס מיטטיילן נאר מ'קען עפענען טירן פאר אנדערע מענטשן צו די הנאה פון הבנה פון חכמת הנגינה און מ'קען זיי אריינברענגען אין די וועלט פון זיין מוזיקאליש, זיך באנוצן דערמיט און זינגען און שפילן און הערן און פארשטיין. האב איך אנגענומען א אנדערע תלמיד אזוי, ער איז אויך אנגעקומען צו מיך אלס א יונגל וואס האט נישט געהאט קיין שום שייכות צו מוזיק, נישט אין הערן, נישט צו זינגען און לאמיר נישט רעדן פון פארשטיין. עס האט גענומען טאקע א שטיק צייט, אבער נאך א שטיק צייט האט ער זיך אנטוויקלט און ער האט אנגעהויבן צו וואקסן מער און מער, אנגעהויבן צו שפילן מוזיק דורכן אויער אן קיין שום notes, וועלכע ניגון ער וויל קען ער גלייך שפילן, אנגעהויבן צו שרייבן מוזיק, ער אימפראוויזירט, ער קאמפאזירט, ער זינגט, און ער האט אזא פארשטאנד פון מוזיק וואס איך האב קיינמאל נישט געגלייבט אז מען קען איבערגעבן פאר א מענטש וואס איז נישט געבוירן געווארן דערמיט. און ס'געבט מיך אזויפיל נחת יעדן טאג, דאס איז געווען די גרעסטע ברכה אין מיין לעבן, צו קענען האבן די די chance צו געבן פאר איינעם מוזיקאלישע געפילן. איך האב דעריבער באשלאסן ווייטער צו גיין מיט די ריכטונג פון אויסלערנען מוזיק פאר יעדעם, און אנגעהויבן מיט העלפן מענטשן וואס זינגען פאלש. חכמה בגוים תאמין. פון אלע מוזיק וואס די גוישע וועלט האט אונז געגעבן איז קלאסישע מוזיק די איידלסטע. מענטשן ווייסן דאס און אסאך מענטשן האבן ליב אויסצוהערן קלאסישע מוזיק. נישט נאר איז עס איידל, נאר עס האט א חכמה דערינען. מען פילט אז ס'איז נישט סתם איינער וואס דרוקט אויס זיין ווייטאג, נאר עס איז א שטיקל חכמה געבויט געווארן מיט סבלנות. ווען מען גייט זיך לערנען מוזיק, לערנט מען בעיקר קלאסישע מוזיק, ווייל דארט ליגן די יסודות פון רוב מוזיק וואס אונז האבן היינט צוטאגס. קלאסישע מוזיק איז א וואונדערליכע וועלט. ס'איז א וועלט וואס מוזיקאנטן האבן זיך במשך אפאר דורות ארומגעשפילט מיט די יסודות פון מוזיק און עס אוועקגעשטעלט פאר די קומענדיגע דורות. קלאסישע מוזיק באנוצט זיך מיט געוויסע תנאים, ווען מען פארשטייט די תנאים קען מען פארשטיין ווי אזוי געוויסע שטיקלעך דערפון ארבעט. איך לערן מענטשן אויס צו פארשטיין די תנאים און קונסטן מיט וואס יעדע מין קלאסישע שטיקל באנוצט זיך. ווען מען לערנט דאס לערנט מען צו פארשטיין נישט נאר קלאסישע מוזיק, נאר די אלגעמיינע וואונדערליכע חכמה פון מוזיק וואס קלאסישע מוזיק ברענגט אביסל ארויס.